Tutaingia wote ndani because it's wet, si ndio? Buna enchera eyemo y'ogosira chisemi ase aborokigwa, omobunge o Kitutu Chache South Anton Kibagendi nigo aigora ebirasi ase chisukuru ao ao gati yabo esukuru eria y'oboroso ya Rwora amo neria ya Nyabiongo. Kagokwana ase esukuru ya Rwora, nigo omobunge oyio anyara koba kagoteba buna chibesa banyarete koba bakoenana buna chibasari nkochichire konyara chigokonya aborokigwa, aborokia naboigo chirete amagenderero ase chisukuru. We believe that we have enormous potential as a school and that needs to be demonstrated in the results that we are going to get this year. And uh, the bursaries that we've given about uh, 1.5 million shillings, that also should be able to improve, number one, on the welfare of the teachers, the welfare of the students, and even infrastructural development. Aborokia naboigo abaibori nigo banyara koba bakogokera egekora eke, ase bono banyara goteba buna, Ase amatuko are gochia motuga iga, obotaka ngochia konyara bore bogosira korwa ase ebinyoro. Oyo mbuya mono ase omwesimwa ogocha gotokonya iga. In fact esukuru yarwa atambe, tinyarenge sukuru lakini goetera ase chinchera chia omosubao iga iga atosukonyire, tore mbuya mono. Goaka nde mbuya mono naende mbuya mono ase omweshimiwa Kibagendi, onyarire gotokonya ase okotoagachera chichoo chia abana abanyaroka, chitarenge ase esukuru eye ase emiaka emenge, abana bare kogenda ase emechie y'abanto. Bono ase okoboko omosimi gwabekire aiga, twanyarire korora amagenderero amaya are ase esukuru eye. Ginkoripoteria egetaseni kiao namba emo kia Ndizi TV koruga iga ase ensemo ya Rwora amarieta ne Mariga, Cosmas.